Terpancar nyo dari indra nan limo. Budi Caniago, duduak samo randah, tagak samo tinggi, barajo nyo ka mupakaik. Nah, sinan arahnyo. Jadi ado duo cako tu ah. Cubolah ma nan duo cako tu. Nan partamo cako tu nan ambo sampaikan, anak rajo pai mangaia dapek puyuah ikan balanak, dimasak sarato saik, digulai sarato asam. Lah biaso adaik di dalam dunia, adaik baradi badunsanak, babaua taraso sakik, bacarai taraso damam. Cuman mudah-mudahan iko pun ndak basorobok di awak. Walaupun iko lah adaik di dalam dunia. Nan namonyo kusuik-kusuik bulu ayam, paruah juo akan manyalasaikan. Mudah-mudahan indak basorobok di awak mangko. Akur-akur awak sadonyo. Awak baradi badunsanak. Nah, tu nan partamo. Nan kaduo, Inggirih mangarek kuku, kuku dikarek jo sirawik, pangarek batuang nan tuo, batuang tuo ambiak ka lantai. Di dalam nagari tu babilang suku, baindu babuah paruik. Tu kan tigo tingkek tu ah. Basuku tu ah, ado indunyo, ado paruiknyo. Ah, kampuang dibari banan tuo, rumah dibari batungganai. Itu adalah caro dalam penyelesaian permasalahan. Kalau kito bisa mengakikaikan, bisa memaknai dari hasil, dari kato-kato tadi tu. Ado suku di dalam nagari, indak bisa suku lain menyelesaikan permasalahan dalam suku satu suku. Ah, itu nan namonyo jatuahnyo cako, nan ambo sampaikan, ota-ota kami siko cako, tiok lasuang baayam gadang. Indak bisa ayam gadang lain masuak ka ayam gadang nan di awak, bacakak ayam gadang tu ko. Susuahnyo samo-samo panjang, samo-samo tajam. Ah, satiok lurah, satiok lurah babatu. Ah, tu ah. Jadi, adolah istilahnyo ungguak-ungguak dalam penyelesaian permasalahan di dalam adaik Minangkabau. Lah cukuik sabananyo di Minangkabau ko. Tapi di awak itu tu lah, dek lah mengalir seperti air lah, suah, lah biaso sajo jatuahnyo. Indak awak memaknai, indak awak mengkaji, indak awak menggali. Baa bana nan sabana adaik Minangkabau. Alah kasih isan, kasih patiah. Babasa, angku, indak bakapiah, duduak sinan. Hai Sutan, duduak sinan. Nan siko ko urang tuo duduak. Iyo, batua namo dulu. Mantun awak barusaho untuak manduduakan adab. Sapo nan dari awak bana, atau nan dari lembago, nan dari bako. Itu kan baadaik kan. Di awak di kampuang kan baadaik kan. Nah, itu tando awak maharagoi anak keturunan, anak kamanakan. Itu dalami. Baa bana nak, baa bana adaik maharagoi nan ibu-ibu. Baa adaik maharagoi nan tuo-tuo. Baa adaik manduduak batuang nan tuo, batuang tuo ambiak ka lantai. Dalam nagari babilang suku, baindu babilang paruik. Kampuang dibari banan tuo, rumah dibari batungganai. Ah, tu gaji. Taduduak. Tapi kalau bacarai, aman damam. Kalau urang awak nan lah biaso-biaso awak danga bakecek cako, kusuik-kusuik bulu ayam, paruah juo nan akan manyalasaikannyo. Baa bana lah di awak kini tu, ah, barusaho awak urang lua untuak mamelokan urang badunsanak, tatapi nan namonyo batin, nan namonyo hati, itu indak bisa didutoi. Hanyo akan barusaho mancari baliak mamelok.